hóraf no hoilé, ARSA re hóraf no hoilé, ítattu bóle fet no bóre. Fet no bóre de ói niki? Añdíle de tuáñra cúaiyaré mori zaita goi. Kissú maincé hoódde Arakan Salvation Army hoóde ham gorí no zane, ham gorí no farer. Toi tuñí zanódde no ni, tuñí gorí faródde no ni, tuñí gorí dahá goi na. Tuñí ar zonoré hóraf hoó hoiyaré zindigi eddúrot tobá gorí diba de na. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Aijja 27 tarík Me 2024. Añí Arkan Taimor torfóttu onorar bái Yunus Ishak, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Foila cúrut añí zedún Arkan Taimor follower ókkol asó, ar zedún like gorór, share gorór, beggúnoré Arkan Taimor timor torfóttu tehe dilor sáte cúkuriya zanair. Ar yar baade ehón Rohingyar hálot bicí hóraf soler, onora beggúne zanor, ehón digital zomana, social mediar mazé minite minite hóbor fottí dec, fura decór kuna kuna foóñser. Te hísabor uore te aijja bicí hóraf hóbor soler hísabe onorar muntu kissú hotábattára hoitó mone hoór. Foila cúrut añí Rohingya refugee Bangladecór mazé ziín asé, ítara Bormáttu genocide háiyaró toitta Bangladecót sára loibálla aiccé dé héçe, te ARSA ókkole beca beci zulum ókkol gorér, onorá zanor ze ARSA 20-40 bosór foijjonto koumor ham gorér buli hoi, koumoré dúka di di aiccé, aij foijjonto koumoré dúka der, koumolla ham gorér buli hoi, uçé de asé, Mogoré de asé, bisi féler. Te koumoré de asé bola zuri, bola zuri loizar goi, gura bura, fúinno, alem ulama, modorosa foijjonto bad no diyaró, te beggúnoré dóri félo. Te endilla hoódde ARSA zimmadar ókkole onora beggúne zanor, yían luwaiya no. Te étalla hás gorí añí ARSA zibá asé íbaré aros goríyum de, añára hítarar zimmadar ziín asé, onora ziín gorór, iín bicí hóraf gorór, bura gorór. Lekin onora ziín gorór torika ibá bodoli félo onora. Onora zodi koumolla, decólla, Allar waste zodi kissú en thaimot óile zodi kissú goríbolla soódde óile onora Bormár mazé zaiyaró koumolla kissú goríyaró dahó. Koumolla onora zodi kissú goríyaró dahái farodde óile onoráttu bola zuri, bola zuri manúic loiza no foribó. Fura Rohingya koume onoráre beggúnoré, beggúne de asé support goríbo. Onora ze torika loi manúic iín loizor, zulum gorór, hodún genocide háiya manúic iínoré zulum iín no gorí, onora torika bodoli, onora koumolla, decólla kissú ham gorí dahó na. Dahái, zodi dahái farodde óile fura koume onoráre support goríbo. Te onora zodi hás gorí ziín decólla, koumor raitolla ham goríbo, iín de asé bola zuri loizai aró ítararé ham gorái faribá né? Iín dilor sáñte, jozbar sáñte, te koumi ham iín ówa foribó. Zuáñra uggúa maincóre bola zuri zodi loizai aró koumor ham goríbolla soódde óile, 1% koumor ham goríbolla soódde óile íbaye 10% tuáñrare hóraf goríbo. Bola zuri loizodde manúic íba. Te étalla zun zun koumoré kiyólla dúka dor, koumoré kiyá zulum gorór, yar age goijjé goijjóri, endilla thaim ibá, Mog Borma hoijja óiye dé thaim ibár mazé añáráttu uggúa Rohingyattu endilla uggúa thaim aiccé dé. Añár kéyale de asé muúntu ar endilla thaim ibá ar no aibó. Kiyólla buli hoilé añáráttu ehón Mogó komzur, Bormaiyó komzur, kiyólla ítara ítara maramari dedde thaim ibár mazé añáráttu de asé, ziyót fai yían mazé decór rait, decór azadi faibar héndilla ziín saman wagaira asé híin rastar mazé foñte foñte far. Moge mari Bormare duñrar, Bormar híin saman far, feñçai far. Bormaiye mari ar Moge, Mogore duñrar. Toi Mogor híin saman far. Endilla thaimot zodi añára zodi koumolla kessú gorí no farir en hoilé, te ar gorí de hoóñtte, onora ar koumore dúka no dó na. Ehón de asé manúic rifuzir mazé gúm zai no farer. Te gura gura fuain guli maredde de asé dhoóñr maincóre, títe de uçé thinnín no dewa, te eçé maredde icca, foredde gura fuaindor icca, biçiyaindor icca. Hodún manúic de asé mari felor, hodún maincóre de asé gáil gorór. Meérbani gorí onora ze zulum ín rifuzir mazé gorór, toi híin no gorí onora zodi e torikare bodoli, toi decór mazé zaiyóre zodi onora kessú ham goródde koumore, ham goródde héndilla zodi koumore dahái faródde óile koume onorare support goríbo. Te étalla acá gorír mor báiyain, ziín RSOr manúic ókkol asé, onora te ham ínore bon gorí aró, te onora koumolla zodi Allar waste kessú goríbolla soódde óile decór mazé zai gorógoi. Te onoráttu ínor juab Allaré diya foribó, koumoré diya foribó. Ar yar baade hás gorí añárar decór mazé ziín juwan ókkol asé, te rifuzir mazé ziín juwan ókkol asé, onora yíaiyó zodi koumolla, decólla, nizor raitolla, nizor maa boin basaibálla zodi tíyai no faródde óile ar tíyaiba de hoóñtte? Onoráre ki ottú firistaye aiyére azad gorí dibo? Tuáñra zar zar góror mazé tete azadi gorí tái faribá, héen hoiyére boóri de onora. Te onora hár uggúa maincé dehór, te decór mazé zodi boóut icca ucca duñra duñrir mazé bídiyo gorédde óile beggún macállah, te juwan fuain ókkol, zicca zaicca juwan fuain ókkol, kessúye bídiyo gorér, kessúye fotó marer, kessúye de asé kettali gorér, kessúye de asé maincór agottú agottú duñrer. Há, bana hítarar ham, koumor ham gorédde, decólla ham gorédde, bídiyo mari mari, fotó mari mari, bas, maincóre dahón, iín de folana baijja zargói diya, dosana baijja zargói de, Moge de asé maredde, dosanaye maredde, dosanaye eén gorédde, hítarar ham híin ógiyoi goi. Onora eénottú to zodi decólla ham gorí no faródde óile, onora hás gorí aññí de asé, decór mazé juwan báiyain ókkol ziín asé, rifuzir mazé juwan báiyain ókkol ziín asé, itaráre aros gorídde, itarar uore target. Onora yíaiyó zodi koumolla ham gorí no faródde óile, nizor maa boin basaibálla honó ekkán ham gorí no faródde óile, to ar goríba de hoóñtte, hone goré fán boóri de onora. Koumor ham iín Allaye hoiyé de ki, nizoré nize bodoli, nizor ham nize gorá foribó. Nizoré nize zeétte bodoli no faró, héette Allaye honódin bodoli no dibó. Te étalla mor báiyain, koumolla ham zodi nize no gorédde óile, ar hone goríbo? Añárar burá buriye hoódde no, na hande de, fuainde dud fane. Añárattú foóila cúrut nizottú tíya foribó, fura Ruáingga koum asé de iín, iínottú self defense olla tíya foribó. Te edin na macállah, Arkan Salvation Armyr chief Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sábe beggúnoré dawot der. Onora fura Ruáingga koum aiyó, zedún saman diya forer hín beggún añára diyum. Iyattún aró mouka ar hoçé faibó? Iyattún aró mouka ar aibólla de héndilla honódin rasta nái. Yar age de asé boóut hotábattára fúna giyé de ki añáráttu saman nái, daba nái, folana nái, dosana nái. Te íbaye hoódde dec azad goríballa ziyán lager híyan añára diyum. Te ar ki saáir de hás gorí añárar juwan bái ókkol ziín decór mazé asé, Bangladecór rifúzir mazé asé, te onora kiyólla boóriye de? Duniyar mazé añára aiccí de kiyólla? Allaye serof yián imtihán goríbolla duniya yiánor mazé Allaye añáráre de feçáiye dé. Serof ar duniyar yián kamiyabi añáráttu keéngorí cúndor gorí moriyum, yián kamiyabilla añáráttu edún mehénnot gorá foredde. Toi Allaye onoráre beggúnoré buzíbolla, decólla ham goríbolla toufik douk. Hás gorí añárár zibá Arkan Rohingya Salvation Army zibá asé, ibáre de asé Allaye hár ekkán hamor mazé hefazot gorouk. Ar yar baade añí ziín social mediar mazé hotábattára solér, zeén niki bout añárár lidar ókkole, activist báiyain ókkole hoódde fúna zar, añárár koumor hál, añárár koumor decór ziín right ókkol asé, añárár kamiyabi ziín asé, iín beggún hoóde añáráttu fura Rohingya koumottú beggúnottú ettefak ói zagói foribó, beggúnottú mili zagói foribó, beggún héen hoódde fúnir. Lekin añára Rohingya koum ziín asé, iín ettefak hone goríbo dé, ettefak hoçé óibo dé, ettefak hon zagat óibo dé, ar ettefak ki hotár uore óibo dé, iín de asé honó kessú, honó lidar ókkole gorédde yó nái, hoódde yó nái, zargínte de asé social mediar mazé hoó hoi zargói. Toi añárár ziín ettefak gorí faribó, añárár ziín dhoóñr dhoóñr buzóiya manúic ókkole hoódde, toi zedún Rohingya tonzim ókkol asé, Rohingya koum ókkol asé, iínoré beggúnoré unity r mazé aní faribó dé, serof hoóde ARU ye sailé de asé aní faribó. Aññí hoóidde noó, añárár ziín buzóiya manúic ókkol asé, ítara hoódde eriya. Toi zedún unity asé, zedún tonzim ókkol asé, iín beggún ARU zodi saádde óile, fura Rohingyare de asé beggún ettefakor mazé, unity r mazé aní faribó. Híyar baade ar uine ziíne hoór, híin beggún de asé hítara zar zargínte ete hoó hoi zargói dé, híinor zoriya de asé kessú ói nofaribó. Te etolla hás gorí añárár murubbi ókkole hoór, te aññí yó de asé añárár zibá ARU zimmadar ókkol asé, aññí beggúnoré de asé aros goríyum dé, onorá zodi Allar waste, koumor waste kessú ham goríbolla soódde óile, añárár koumor tonzim ókkol ziín decót, bidecót asé, beggúnoré de asé unity r mazé aní añárár right olla, añárár decólla ki gorá foredde, ki gorá foribó dé, iínor uore onorá zodi añárár ARU r ziín zimmadar ókkol asé, ítararé, onoráre beggúnoré aros goríyum dé, onorá Allar waste, koumor waste, zedún Rohingya tonzim ókkol decót bútore baare beggúnoré de asé onorá unity r mazé, ek tebilor mazé aní aró koumor ziyán solution asé, koumor ziyán ekkán right faibolla torika, ekkán rasta ziín asé, iínoré furafuri Rohingya koumor hátere Allar waste onorá goríba buli acá ummed gorír. Yar baade añára social mediar mazé hotábattára bout báiyainde hoódde fúna zar. Honókkan tonzime ya honóggua maincé honókkan goijjé en hoilé de asé híanoré fosón nogoré. Añárár Rohingya koumor uore zodi ottú firista aiyóre zodi honókkan ham gorér en hoilé hítare yó gom nofaibó hélla. Te añárár koume honóggua lidar, honóggua manúic gom hoiyé dé ya añárár koumor bútore añár kéyale de asé nái. Ze ziyán goríbo gorók, hóde íte hoiyé de yían gollot hoiyé, íte goijjé de yían gollot goijjé. Toi tuñí ekká kessú gorí aró dahó na, híte goijjé de yían kalla gollot tuñí hoibá. Ze honóggua maincé honókkan hoiyé, honókkan goijjé, híte híanor gollot dóri dóri boi táke, nize kessú nogorí, nize kessú nohói. Toi nize buzí faródde no ni, nize híanoré gorí faribá de no ni buzí faródde. Ar tuñí zodi honóggua manúic mosolon dóro, ehón de asé, Arakan Salvation Army ye de asé ham gorér. Kissú maincé hoódde Arakan Salvation Army hoóde ham gorí nozane, ham gorí nofarér. Toi tuñí zanódde noni, tuñí gorí faródde noni, tuñí gorí dahá goi na. Tuñí ar zonoré hóraf hoói ar zindigi eddúrot tobá gorí diba de na. Meérbani gorí onora ar zonoré hóraf no hoói. Kissú bái ende hoódde hoóde ARSA ye hóraf, hoóde ARSA ye hóraf, hoóde areggúa hoóde noiya gorí hoóde koumolla ham goríbolla uçá foribó hoóde. Te añára iín gorí gorí aró zindigi hótom gorí diyum de né bái enekkóil. Toi híin no gorí ARSA ttu zodi honó komzuri táke de óile, ARSA ttu zodi honó ekkán hórabi táke de óile, onora join ói aró yíanoré hórabi ziyán asé yían niyala félai gom manele join gorí do na, héende no gorór. Honóggua maincé honó ekkán hoiyé hoóde ite hóraf hoiyé, aññí, toi tuñí ite hóraf hoiyé, tuñí gom buzódde noni, toi tuñí gom buzíle tuñí ekkán gom sai hoó na, gom sai goró na. Híin no gorí aró e social media mazé engorí gorí zindigi hótom goríba de né. Há? Añára Ruáingga koumor ziín dec bidece asé, itarar ham beggún héndilla ói giyé goi. Koumolla ham no gorí, koumolla de asé ham gorédde ute hóraf, ite hóraf, ite en goijjé, ute en goijjé. Iín gorí gorí de asé hodún maincór zindigi hótom ói zargói de, hodún manúic asé. Ar hodún maincóttu híin no hoilé, ar zonor bodnam no goillé, ítarattú fet no bóre bóle. Te étolla mor báiyain, onora híin no gorí, cugul kúri no gorí, toi koumolla kessú gorí faro né soó na. Koumolla eçé social media mazé toi ute hóraf, ite hóraf hoilé híin koumor ham né? Te bidecót tágo, decót tágo, decót táke de ítara zibá sóiyi ham gorédde ítar loi join ó. Ói ki no? Bidecót asé de íba, tuñí de éçe zai no faror. Tuñí hítaralla kessú foóñso, tará ham gorédde ítaralla. Híyan de no gorór. Híyan no gorí no gorí, bana ite hóraf, ute hóraf, engorá mata aizaiba goi de né. Híin no goillé tuáñra bát hái no faró de ói niki? Añdóle de cúaiyaré mori zaitá goi. Maincé hoódde yían sóiyi félla, foriyar bonnai no goillé, utar hórabi no goillé, no hoilé, ARSAr hóraf no hoilé, ARSAr hóraf no hoilé, ítattu bóle fet no bóre. Fet no bóre de ói niki? Añdóle de tuáñra cúaiyaré mori zaitá goi. Te étolla mor báiyain, híin no gorí, honóggua maincé ARSA ye ham gorér, ARSA ttu zodi hórabi táke de óile, te ítara tuáñra zaiyaré gom goró na, tuáñra ítar hoibá kiyá? Ar tuñí zodi kessú goríyo no faillé, kessú ón goríyo no faillé, hoibá yó kiyólla? Naki seré bát háibálla, fet bóri bát háibálla? Ói né? Fet bóri bát háibálla en kiyá gorá forer? Te nize fet bóri bát háibálla nize zaiyaré koumolla kessú goró na. Bicí manúic asé de buzóiya kualai kualai, e foriyar de asé bonnai gorí gorí, e zindigi hótom gorédde bicí manúic ókkol asé. Allaye ítararé hefazot gorouk. E ARSA r óiti, añárar ARU r óiti beggúnoré de asé buzíbolla toufik douk. Ar hás gorí añárar zibá hókkor jomaat ARSA, Arakan Salvation Army, Allaye de asé hámica íbaré baki táibolla, kamiyabi hásil goríbolla toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.